Pini non apor neli nanglitum aphan Jakharia angdengpi 9 angdengso 9 alam pensi neli labangso kachemathathu arni alam kaningjeji aphan ning hanglo. Jakharia angdengpi 9 angdengso 9. Jasemet ning arongnon, O Zion arongsopi. Ase pether hangnon, O Jerusalem arongsopi. Langtha, nang recho nanglong vanglo. Kehai aning arong, lapen alangli haitanglo. Chepabihek lapen gadha athak ardonlo. Gadha aloso athak ardonlo. Lake ningkan 500, ningkan 2000 kachejok alo aphrang, ningkan 400 aphrangsi labangso akamontri alam itum theklong. Jongsi nangtum hastro langdamlo tangte, labangso akamontri alam kapaplengji aphansi Jisu ke labangso akam klemlo. Alangliphan recho kebatji aphan ke abidi ripiklo. Bonta un-edetlo. Bonta pini halabangso Arnam kamontri alam kapechunji aphansi pini alangli anong kethe pen recho asonsi alangli Jerusalem kedundamji aphansi nangbarlo. Alangli Bethphage along dolo, Bethphage pen Bethany, lapen Olive athoi along pen nangbarlo. Lasi ladak itum atomo theklong. Lasi Jisu Khristo asangho atum Jerusalem leji dokdok ahut, Olive anglong arei kedo Bethphage arong vanglo. It's a village, alang arong vanglo. Lapen alangli sangho banghini aphan hangsi isi ahukum kipi do. Lasi halatum aphan pisi puloma la itum arju senang lapen dak pen ta charli senang. Nangtum aphrang kengdet arong damnon. Lapen nangtum kele arong ejon agadha aphan kekokdong lapen la aso aphan theklongpo. La phlokdam jokra, phlokdam jokra nelong vannon. Alangli sangho atum aphan labangso hukum pilo. Gadha aso kekok alam itum dak theklonglo. Gadha lake pirthe athak kelunei api asonsi mandet. Alang ke aphan ke kanghor pon api, beast of burden. Lasi alangli ke lason. Monit atum aning hang an boklong, aning rengme rengno an. Bonta ketia ta un-e pupelo. Keponji aphan alangli ban, alangliphan kokdong. Bonta Jisu Khristo ke laphan phlokdamnon pusi. Lapen aso aphan ta vannon pu, aloso aphan ta. Laso alamsi alangli sangho atum aphan hukum pilo. Kopusi alangli ha Bethphage arong pen sangho atum aphan nangphrang kengdet damra halabangso agadha kekokdong, lapen aso ta do pu kiputhek. Lasi Hemphu amen pen kevang arecho aphrang pen kadokave ason chinipet lapen thekme-et. Labangso alamsi ladak itum aphan than. Alangli ke la kadokave thekme-et lapen chinimek-et. Tangte alangli lele adim le pusi alangli laso alam putheklo ma. Lasi alangli sangho atum aphan pulo, alangli le dak kepadamji aphan kekokdong aso ta do pu ta kipu. Ladak pen itum chinilo, Hemphu amen pen kevang arecho, pini ilitum alangli aphan anong kapathe, pini ke itum pudamlo te Palm Sunday, mate Khejur aporop lo, Bhomkuru lo, Sotele Bhomkuru pule pudet choklo. Pini ke alangli kachepaklang lahenlo sangho atum lapen kadokave atum aphan je, he knows everything, prescience, omniscience, alangli kadokave charpet. Lasi alangli Isaiah along itum theklong. Isaiah 46 along itum ladak theklong. Isaiah 46 angdengso 10 along itum dak langlote theklong. Ha kecheng pen kopi plangji ma ne thanmek-etlo. Kopisi plangji ma hako penta ne thekmek-etlo. Ne pulo ne kemang akam lotkhot ke. Nening kehang asontin akam ne klemlo. Tamne alangli ke kadokave chinipet. Lapusi alangli sangho atum aphan pulo, hadak kekokdong gadha do. Halaso apot aso pen ne longvannon. Labangso alamsi alangli toilo. Si Arnam chinipet. La hem Hemphu amen pen kevang arecho aphrang pen kadokave ason chinipet lapen thekmekpet. Nangliphan ta nangtheklong-etlo, nangchini-etlo nangliphan ta. Konatsi kedo ma, kosonsi kedo ma nangphan chinilo. Nangliphan Soitan si nangkekokhet ma, nangli Soitan alongsi do ma, vanbi do ma, lata nangchinilo. Patu athai ave. Laso recho along itum patu athai ave. Ladak si itum aphan thanlo. Hi alangli ke kadokave chinipet abang. Alangli along patu athai ave. Nangli pen neli konatsi kedo, Soitan aber si kedo, keheno aber si kedo, hi sarpo si kokhet ma, lata nangchinilo. Lapen alangli ke nangliphan kephlok joksi alangli adung kechevanji aphansi aning hanglo. Angdengso kethom along itum langsinang. Mane jongsi nangtum aphan kopine alam pulote, Hemphu latum aphan nangji pule punon. Lapen hala mamat alangli nangtum aphan nanglodunpo. Are, alangli ke gadha ahemphu kali. Kopusi nanglodunpo. Ha sumir aphan chinine. Ajirpo ta kali. Laso alamthe, laso angdengso pen itum kachidam nangji abangke, Hemphu amen pen kevang arecho, kadokave kepinchongtang amar anta ahemphu lo. Lasi pulo Hemphu nangji. Lapule punon. Tame kepinchongtang amar an aphuthak ta alangli marlo. Lasi ladak itum lun along langsinang. Lun 50 along, hadak ketok jumesen, lapen itum kachidam nangji, pini nangli along kedo, neli along kedo, komat amar ma, habit along kedo, lapen rong kapangreng api an komat amar ma, ahemphu komat ma, laso alam ta chidam sinang. 50 angdengso 10 along itum aphan pisi thanlo dak. Marat api an, marat api an. Lapen suri anglong heihei athak kedo achainong an nemarlo. Nampi avo lapen hidi kereng-et api anta nemarlo. Hidi kereng-et api anta nemarlo. Dak pen chinilo, alangli si Hemphu lo. Lasi alangli Jerusalem kelutdamji aphan, alangli methang amar pensi, alangli kedamji aphansi, alangli chesiklo. Lasi ladak lun 50 angdengso 10 along ke itum aphan thandaklo, alangli ke kadokave Hemphu lo. Hemphu amen pen kevang abang arecho ke, la kadokave kepinchongtang amar an ahemphu lo. Nangli Hemphu lo. Nangli abiri bithung, nangli khi, nangli dat, nangli kadokave kedo anta alangli si ahemphu lo. Nangli ahemphu kali. Ladak kapaklangji aphansi alangli ke sangho atum pulo damnon. Mane aphan arjulo, mane nangliphan arjulo tangte, nangtum thaknon, Hemphu latum aphan nangji. Hemphu latum aphan nangji. Pini nangliphan ta lasi pulo, Hemphu akam aphan nangli mamat nangji, nangli khi mamat nangji, nangli somar aphan ta nangji, kadokave aphan ta nangji. Alangli labangso alam si pulo. Alangli ke, alangli, nangli ke, alangli mar lo. Phli lapen pho along langdam sinang. Arnam amontri keputang alam kachepachekokji si la planglo, athe ke alangli pulo, Zion arongsopi nangthantha, langtha, nang recho nanglongvanglo. Alangli ke asodut lapen mar kepon agadha lapen aso athak ardonlo. Alangli hem, alangli methang amar apotsi monit along kedokok amar pensi alangli akam enlo. Lasi gadha aso athak, aloso athak ardonsi alangli labangso athak ardonsi Jerusalem anatthu damlo. Ladak pen itum kacharli nangji ke lahenlo, Hemphu amen pen kevang arecho ke Arnam kamontritang alam an kapachekokji aphansi kevang. Kopi apotsi pini itum labangso katalon ma, pi apotsi hastro along labangso alam ketokdetlo ma, labangso alam nangli kachinam nangji le je, la kamontri apotsi, alangli la pachekokvek nangji apotsi, alangliphan nangketoi abang, alangli pu alam pachekokvek nangji, alangli pu kamontri pachekokvek nangji apotsi, labangso alam alangli ningjelo, lapen labangso akam ta alangli klemlo. 12 lapen 13 along itum langdam sinang. 12 lapen 13 along. Jisu kardom emthepi lutdamsi hadak kejor lapen kenam atum an aphan ingtan plunglo lapen tangka kelar atum aphan ahongplang lapen vothung kejor atum anghoi tharlep-etlo, pharlep-etlo. Lapen halatum aphan pulo, nehem aphan ke kardom ahem pusi pupo pusi Arnam pulo. Lake hastro along toktanglo, bonta nangtum ke la dokait angthor pinchongtanglo. Hemphu amen pen kevang arecho ke kapangthirji si vanglo. In need of cleansing. Itum kapangthir nangji akenang dokok apotsi, alangli kapangthirji aphansi vanglo. Jerusalem ke le karnam kardom emthepi kangthirlo. Haladak kapater apotsi, hadak kapejim apotsi, haladak ke akeheno akam pen plengset apotsi, alangli haladak, alangli damlo. Lapen alangli hadak labangso kadokave an kapangthir akam klemlo. Ladak pen chinilo, ladak pen chinilo, Hemphu amen pen kevang arecho ke kapangthirji ajakong do. Jisu Khristo labangso akam klem. Baduta laphan pu abang avedetlo. Alangli kadokave an phlung-etlo. Lapen pangthir-etlo. Pi apot dak ke pisi pulo, nehem aphan ke kardom ahem pusi pupo. Kardom ahem. Kachinghon korte lapen ingjir atum, Hemphu amen pen kevang arecho ke kapangthirji ajakong do. Lapusi alangli Jerusalem pangthirlo. Pini nangli ning ta kapangthirji alangli ajakong do. Nangli ning arlo aketer do-an kevaretji ajakong do. Nangli ning arlo akutruk dai anta kapangthirji ning hang, alangli un. Lapen nangli along kadokave aketer ke-er an kecham-etji ajakong do. Pi apot ma alangli ladak chepaklangdaklo. Jerusalem ahem kardom thepi kangthir. Jerusalem ahem kangthir. Alangli pangthir-etlo. Lake ok ahin pen pangthir-etlo. La-an ajakong do. Tangte nangli ning arlo karjong kangthir ahem kangthir. Hala Arnam aphan kardom ahem. Hala keter anta alangli nangliphan pini kapangthirji ajakong dolo. Lasi alangli kevanglo. Pini muluk atum an alangli phiphi dunsi alangliphan labangso alam pensi anong pathelo. Hosanna David asopo, Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Hosanna kangtuinei abang. Lasi dak pulo, pejoktha, raitha David asopo, Hemphu amen pen kevang abang ahirjume atheng. Raitha, pejoktha, kangtuinei abang, Arnam aphan, arecho aphan. Monit atum alangli phiphi dunlo. Monit atum Jerusalem kapangthir thekdun longlo. Pini nanglining jongsi tersang tangte, pini nanglining arlo jongsi akechokche pen plengset pulo tangte, alangli vanglo nangkapangthirji aphan. 14 along itum langdam sinang. Angdengso 14 along. Amek kave lapen akeng ketekok atum kardom thepi arlo Jisu adung vanglo lapen alangli halatum aphan pemelo. Hemphu amen pen kevang arecho ke kemanghu meme akam keklem thek abanglo. Kemanghu meme akam keklem thek abanglo. Alangli kardom thepi pangthirlo, alangli nanglining pangthirlo, nanglining arlo pangthirdet pen aphi lo tangte, nangli mondoli along pangthirdet pen aphi lo pu tangte, halabangso aphi ke, halabangso akardom thepi along, alangli totlunsi, alangli la amek kave lapen akeng ketekok, ano kangthong, keso ke-un-e atum aphan, alangli Jisu, alangtum aphan pemelo. Labangso recho latum aphan pemelo. Haladak pangthir thetik ke alangli keso pamemedetlo. Bonta pangthirlo lapen kardom thepi along pusi dak hastro along atum aphan thanlo. Kardom thepi kangthir alongsi pangthirlo. Pamelo, keso pamelo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, pini Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kedam. Alangli recho ason athak alangli aphi aphrang chengtoi. Alangli kadokave atum angno, alangli gadha athak ardonlo. Gadha athak ke badu arecho ta ardonde. Bonta Jisu Khristo ke ardonlo. Pi apot, Jisu Khristo ke chipabihek arecholo. Nangliphansi vanglo. Jisu Khristo ke nangliphan chini, nangli konatsi kedo ma. Nangli Soitan arideng kekokhet ma, ajat ahin pen ta alangli chini. Hemphu amen pen arecho ke, alangli ke kadokave amar ahemphulo. Alangli ke kamontri tang, Arnam kamontri tang alam kapaplengji aphansi alangli ke vanglo lapen klemlo. Alangli ke kapangthirji aphansi kevang. Alangli kemanghu meme akam keklemjisi kevang. Pini ilitum Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kedam ke, labangso alam pen itum chomatha damlote, ilitum alangli dung, alangli phrang, alangli phi dunsi, ilitum ta pu nangpo, Hosanna, pejoktha, David asopo, Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo, pejoktha, kangtuinei abang aphan, recho aphan. Ilitum aning ingthirdet apotsi itum akeso ta medetpo. Pi apot ma, pangthirdet pen aphisi alangli keso ta pamelo. Alangli manghu meme akam anta klemlo. Lalo, Jisu ke nangliphan theklong lapen chinipet. Nangli patu athai ave. Jisu ke kapinchong tang amar an ahemphulo. Lapen alangli ning kehang ateng pensi akam ta enpo. Bang en hurhe amar ta enpo. Nangli along kedo amar an ke, nangli methang achethe pen chenglok, abang arpu pen chenglok, nangli along kedo an ke Arnam amar. Arnam aning kehang, nangli mar along pen ta akam ke-enji aphan alangli ning hanglo. Alangli ke Arnam kamontri tang alam kapaplengji aphan, kapachunji aphansi alangli ke kevang. Lapen alangli ke pachun. Alangli ke kapangthirji aphansi kevang. Kadokave ason kapangthirji aphansi kevang. Nangli ning arlo kardom emthepi kangthir kapangthirji aphansi kevang. Nangli ot nangli dur kapangthirji aphansi kevang. Lasi alangli Jerusalem along damsi alangli kadokave pangthirlo. Pi apot ma, Jerusalem ke lake dhormo a-center lo. Ining henlo itum isi a-center lo. Lapusi nangli ning kapangthirji aphansi alangli vang. Alangli ke kemanghu meme akam keklemji aphansi vanglo. Lasi alangli kardom emthepi pangthirdet pen aphi, alangli keso atum aphan anta pemelo. Lapen halatum aning arong pensi halatum ahe thang methang hem ta chevoilo. Lasi halatum puthulo. Osomar atum puthulo. Osomar atum kipu alam ta itum dak theklong. Osomar atum chehoklo. Osomar atum hang jojolo. Osomar atum pisi kipulo. Itum dak, itum aphan theklonglo. David asopo anong pathenang pusi osomar atum hangjolo. Halatum aning aronglo. Lasi Jisu Khristo osomar lapen oso thi-i atum kero kapechoklimji aphan nangtum hala aphan ha thantanglo. Labangso alam ta kamontri do. Lasi pini osomar atum Jisu Khristo aphi dunsi, "Hosanna, Hosanna, raitha, pejoktha, netum arecho aphan pejoktha," pusi hanglo. Hemphu amen pen kevang abang aphan pusi alangtum hanglo. Osomar atumsi jasemet hanglo. Jisu Khristo keso pamedet pen aphi lasonsi Hemphu aphan akero pen peplengsetlo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, itum aningkanvang ta, itum labangso abhom kuru ke talonlo, aningkanvang ta, bonta pini nangli chininon. Hemphu amen pen kevang arecho nangliphan chinipet. Nangli koson amonit ma, konatsi kedo ma, soitan nangkekok het ma, nangliphan chini, nangli patu athai ave. Nanglilong kedo amar an ke lake, nangli methang achethe pen chenglok kadokave ta Hemphu amarlo. Alangli ke Arnam ahukum kapaplengji aphansi vanglo. Alangli ke kapangthirji aphansi vanglo. Alangli ke manghume akam klem aphansi vanglo. Lapen klemdet tanglo. Arnam ahirjume nangtum abangphutin along ta pedodun nang. Amen.